Wiring tangte chot lang dei jo jirpo atum, nonsi chengbom lang. Arlong paklang dampo dei. Ko-an tang ma. La switch board ahoi fitting tanglap le jo, keching ta sak tang-etlo. Ta non dolang ta, wire vung nai dolang dei. Jo lapu dak AC aphan lo, jo AC point lo. Dak abangke switch la light atum aphan lo connection. Light atum kipi aphan lo dei. Non lapu paklang dampo, lapu ta jo dak ta lo. Ladak ke room thepik, dak ke down light atum ta tinta, fan duita, street light dui. Pen ke pu room paklang dampo, pu ta lo, sonak tha lo. Down light dopo, street light dopo. Pu nangpaklang damthupo. Pu room abang jo. Lapu room ta tanglo, switch lahai fitting ke. Ta non wire vung avelang, wire vung nai dolang la-an ta. Lasi nanglang bom tha dei ho, jirpo atum. Mo la wire ahut ta kevung ahut ta nangpaklang dopo dei jirpo atum. Lapen ke mo mane nanglitum ta klem-i do pute nanghang tame dei ho. La neli video along kelang atum an ke nanglitum aphan ta chiningrilo dei. Lasi mo klem-i pute nangbirta tame comment along. Jo lahenlo jo. Mo wire vung ahut nangpaklang thupo angton pen dei.